Les râles crépitants sont des bruits courts et explosifs. On distingue selon leur hauteur les crépitants fins et les gros crépitants. Écoutez d'abord des crépitants fins. Écoutez maintenant de gros crépitants. Les crépitants peuvent également être classés selon leur position dans le cycle ventilatoire. On distingue ainsi les crépitants de fin d'inspiration ou crépitants tardifs, les crépitants de début d'inspiration ou crépitants précoces, et les crépitants de mi-inspiration. Écoutez des crépitants de fin d'inspiration. Ils sont nombreux, il s'agit de crépitants fins, ils augmentent en nombre et en intensité à la fin d'inspiration. Ce caractère est mieux perçu lors d'une ventilation à faible fréquence et grand volume courant. Il s'observe dans les pathologies de l'alvéole. Écoutez à nouveau les crépitants de fin d'inspiration. Écoutez maintenant les crépitants de début d'inspiration. Ils sont peu nombreux et localisés au début de l'inspiration. Ils sont caractéristiques d'une obstruction bronchique sévère. Écoutez encore ces crépitants de début d'inspiration. Écoutez les crépitants de mi-inspiration. Ils prédominent au milieu de l'inspiration et respectent le début et la fin de l'inspiration. Ils traduisent l'existence de sécrétions bronchiques, d'où leur caractère variable d'un cycle à l'autre, et leur association fréquente à quelques crépitants expiratoires. Écoutez encore les crépitants de mi-inspiration.